Hace un año compré este videoportero en Black Friday en Amazon, marca Wi-Fi. Lo compré básicamente por dos motivos. El primero es que no tenía ningún tipo de suscripción mensual y el segundo motivo fue que teóricamente se integraba bien con Home Assistant. Bueno, pues la verdad es que ha resultado ser, con perdón, una bazofia de producto. Tanto que un año después he decidido cambiarlo. Y he decidido cambiarlo porque ni funciona bien, ni la conexión cableada funciona bien, ni la batería dura lo que debería durar. Y además su conexión con Alexa tiene problemas y da falsos avisos. Y os garantizo que cuando por la noche te dice que hay alguien en la puerta, tu mujer pone muy mala cara. Voy a montar un Ring. ¿Por qué? Pues lo primero porque ha salido muy barato, no ha llegado a los 40 euros. Es cableado y sí, aunque para tener acceso a todas las funciones hay que pagar una cuota mensual, tengo muy buenas referencias de este producto y además es una empresa asociada con Amazon, lo cual me da más confianza. ¿Queréis saber cómo es? ¿Queréis saber cómo se monta? ¿Queréis ver cómo se integra con Home Assistant? Pues entonces, vamos con el vídeo. Bueno, pues lo primero que podemos ver es que el tamaño del paquete es muy reducido. Así que vamos a abrirlo. Y en su interior encontramos, pues por una parte, un destornillador especial para el tornillo de seguridad, para evitar que nos lo puedan robar. También está el manual y algunas pegatinas, distintos idiomas. Unos manuales de uso básico sobre la conexión, cómo conectarlo. Bueno, cosas que podemos encontrar también en la web. Y por aquí tenemos el videoportero, que es realmente pequeño, como podéis ver. Y nos faltarán también los tornillos, que está por aquí. No, estas son unas piezas para hacer las conexiones en caso de que lo queramos utilizar con un timbre existente. Y por aquí hay unos tornillos de seguridad. Y por aquí los tornillos para anclarlo a la pared, dependiendo de dónde lo instaléis. Y ya está, no hay nada más. Muy bien, pues lo primero que nos dice, como podéis leer, es que tengamos cuidado al instalarlo. Este modelo no lleva batería, este modelo va directamente enchufado a un adaptador de corriente, ya sea alterna o continua, entre 8 y 24 voltios. Podéis utilizar directamente un adaptador que tengáis de un videoportero si cumple esas especificaciones, o también podéis encontrar en Amazon adaptadores especiales para Ring. Quitamos. Me da penita quitar el plástico de protección, pero si no lo quitamos, poco vamos a poder hacer. Y tenemos que abrirlo de una u otra forma por aquí para acceder a las conexiones. Para acceder a las conexiones tenemos que quitar esta pegatina. Aquí están. Aquí es donde van a ir enchufados los cables. Y si lo abrimos,
y ya tenemos acceso tanto a los tornillos para poder instalarlo como a las conexiones eléctricas. Pues ahora lo siguiente que tenemos que hacer es escanear un código QR que encontraremos por aquí y enlazarlo a la aplicación. Y si no te importa, dale un like al vídeo y así le llegará a más gente. Lo primero que tenemos que hacer es descargar la aplicación Ring, ya sea en iPhone o en Android. La descargamos, la abrimos, tenemos que permitirle que nos envíe notificaciones, crear una cuenta, lo estándar, podemos enlazar la cuenta con Amazon, dado que Ring es una empresa de Amazon, las vinculamos, hacemos la doble autentificación, muy bien que lo pongan directamente, y lo siguiente que hay que hacer es añadir el videotimbre, y para eso se hace escaneando el QR que encontramos en el lateral. Con eso ya podemos continuar. El Ring cableado puede funcionar con adaptadores de voltaje de 8 a 24 voltios. Lo bueno es que además pueden ser tanto corriente alterna como continua. Eso sí, los 8 y 24 son los extremos. Es posible que si tenéis un adaptador de 8 voltios sea demasiado poco para poder alimentarlo correctamente. Lo ideal es un adaptador entre 12 y 24 voltios, ya sea en continua o en alterna. También es importante que sepáis que aunque en el manual vais a ver referencias para quitar el timbre que todos tenemos en casa y utilizar la alimentación para el videoportero, debéis saber que eso está muy orientado a Estados Unidos. Y en España la alimentación de los timbres suele estar a 220. Si enchufáis 220 al Ring, lo quemaréis directamente. Así que no podéis utilizarlo. Luego aparte, también podéis utilizar la alimentación del portero automático que tengáis, del telefonillo. Pero el problema que tiene es que el Ring no tiene un abrepuertas. Entonces, no deberíais quitar el telefonillo que tenéis ahora. Debería ser un complemento. Por lo tanto, bueno, salvo que utilicéis algún tipo de sistema de domótica como el que montamos en ese vídeo, que os dejo ahí enlazado. Si no, deberéis utilizar un alimentador aparte, como el que voy a utilizar en este vídeo y el que os voy a enseñar. Lo siguiente que va a hacer la aplicación es daros instrucciones sobre cómo conectarlo dependiendo del tipo de cableado que tengáis. Os va a hacer algunas preguntas, dependiendo del dispositivo o la fuente que hayáis comprado, y os va a dar instrucciones de seguridad. Sobre todo es importante que las leáis bien y que os aseguréis de que el cableado con el que vais a instalarlo no tiene en ningún caso 220 voltios o 110, me da igual. Si los tiene, freiréis el Ring nada más conectarlo. Es importante que le dediquéis tiempo a esta parte. Vamos a utilizar este transformador especial para telefonillos y videoporteros, que por una parte se alimenta con alterna a 230 y por otra parte nos permite sacar o alterna en 24 con estos dos bornes o alterna en 12 con estos dos bornes o estos dos bornes. Nosotros vamos a utilizar estos dos de aquí para sacar 24. Bueno, pues lo primero que hizo Ring al encenderlo fue decirme que el transformador no estaba dando 24 voltios, sino que estaba dando más y corría el riesgo de quemarlo. Y ahí se ve la calidad de los transformadores, y este es de Amazon, no de AliExpress. Así que directamente compré el adaptador de Ring, que da 24 voltios en continua, y se acabó el problema. Es verdad que probé el adaptador con 12 voltios, con los otros bornes, y funcionó bien, pero ya no me dio ningún tipo de confianza.
in setup mode. Follow the instructions in the Ring app. Una vez que encendemos el Ring y le damos alimentación eléctrica, ya podemos volver a la aplicación y seguir los pasos. Nos va a pedir conectarse a la propia Wi-Fi del dispositivo, le permitimos que lo haga. Lo siguiente que va a hacer después de unos segundos es pedirnos la configuración de nuestra red Wi-Fi para que el dispositivo se conecte a ella. Tenemos que permitirle que se conecte, poner la contraseña y automáticamente se va a conectar y vamos a llegar a los últimos pasos de la aplicación. Nos da informaciones de funcionalidades que podemos activar o no. Nos permite activar las alertas, configurar el nivel de sensibilidad y automáticamente tendremos el dispositivo ya conectado a nuestra red y ya estará funcionando desde la aplicación. Ahora ya podéis coger el dispositivo, llevarlo a su localización final y conectar. Bueno, pues hay dos cosas que nos interesan mucho en un videoportero Wi-Fi. La primera es cómo de inmediato es cuando alguien llama y pulsa el botón. Y lo segundo es cómo de inmediata es la comunicación en tiempo real para poder hablar con alguien. Y esto lo vamos a comprobar con dos vídeos que os voy a enseñar ahora mismo. El primero es el tiempo entre que pulsas el botón y avisa en el móvil. Y el segundo es una comunicación en tiempo real con vídeo para ver el delay que tiene. Os lo enseño. Y como veis, tanto una como la otra son más que aceptables. Desde que se pulsa el botón, en menos de 2 o 3 segundos tenemos el aviso en el móvil y la comunicación por vídeo y audio es muy buena. Todo esto va a depender de la cobertura Wi-Fi que tenga el videoportero, pero con una cobertura decente va a funcionar muy bien. Gratamente sorprendido. Alexa, enséñame puerta calle. Vale. Una de las mayores ventajas con respecto a la conexión con Home Assistant es que es una integración nativa, por lo tanto oficial. Solo tenemos que añadirla, poner usuario y contraseña y ya tendremos nuestro dispositivo Ring disponible en Home Assistant. Estos son los sensores que se nos van a presentar. Tal cual, no hay que hacer ningún otro tipo de configuración. Básicamente tenemos un sensor binario para la última detección de movimiento, un sensor binario para la última llamada al telefonillo. También tenemos lo mismo, actividad y tenemos los tiempos. Tenemos sensores que nos van a indicar la última vez que ha ocurrido cualquiera de esas cosas. Actividad, movimiento, llamada al telefonillo. Por último, tenemos un sensor que nos va a dar la última captura de movimiento registrado por la cámara. Es importante que sepáis que Ring no permite ver el vídeo en directo desde la integración de Home Assistant. Existen algunos proyectos no oficiales que dicen permitirlo, pero yo no lo he probado hasta ahora y la realidad es que he leído algún comentario que dice que no termina de ir muy allá. Por último, también tenéis que saber que desde Home Assistant vais a poder ver la información de llamadas, movimiento, última actividad, pero no vais a poder hacer la comunicación con el telefonillo. Esto lo vais a tener que hacer a través de la aplicación de Ring. Pero sí vais a poder utilizar los sensores para hacer cualquier tipo de automatización, de movimiento, llamada, lo que necesitéis. Y funcionan muy bien. Francamente, la verdad es que la integración funciona muy bien. Bueno, pues conclusiones. Básicamente, funciona bien. Porque es la realidad. Funciona bien.
cumple con lo que promete, es el dispositivo más barato de Ring, eso significa que no tiene batería y eso significa que por la noche su visión nocturna es en blanco y negro, no es en color, pero funciona bien y se ve bien. Cosas positivas a destacar: se instala fácilmente, se integra bien con Home Assistant, funciona con un adaptador de voltaje normal, es pequeño y la verdad es que tiene muy buena calidad tanto en el vídeo como en el audio. Para ser un videoportero de entrada, de gama de entrada, funciona bien. Cosas malas: su integración con Alexa es muy buena, pero si tenéis Google Home tenéis que saber que no es compatible, entre comillas. Hay formas de que nos pueda avisar en los altavoces, pero no vais a poder utilizar el vídeo en directo. Hay que pensar que Ring es competencia de Nest, Ring es Alexa, es Amazon, Nest es Google. ¿Vale? Entonces, si vuestro ecosistema es Google Home, posiblemente no es un aparato para vosotros. Segunda cosa mala: si queréis todas las funcionalidades, es decir, poder ver el vídeo archivado, los movimientos detectados no en directo, todo lo que se haya guardado, tenéis que suscribiros después de 30 días al servicio en la nube, que vale 3 euros. Lo pongo en la balanza y digo, bueno, yo me compré un cacharro que en Black Friday me costó 120 o 130 euros para no tener que pagar todos los meses y ahora lo tengo encima de una mesa porque no funciona bien. Este cacharro me ha costado 30 y pocos euros en Black Friday. ¿Funciona bien? Vale, tengo que pagar todos los meses. Bueno, si eso hace que la aplicación siga funcionando, que el cloud siga funcionando, que se integre bien con Home Assistant, bueno, pues en mi caso lo tengo bastante claro. Yo lo recomiendo. Yo lo recomiendo para alguien que no quiera gastarse a lo mejor 100 y pico euros, 200 euros en un Arlo, en algo así, que son más caros, son mejores. Pero bueno, este cumple. Eso sí, necesitáis, como no tiene batería, necesitáis poder llevar cables hasta donde lo pongáis y enchufar a un enchufe o a un cuadro un transformador de 12-24 voltios alterna o continua. Tenerlo en cuenta de cara a donde lo queréis instalar. Y no puede sustituir a un telefonillo de toda la vida, salvo que busquéis otra forma de poder activar el abrepuertas. Dicho esto, me parece, y lo vuelvo a decir, un producto que os recomiendo si queréis algo así. Si os ha gustado el vídeo, un like, suscribiros al canal, darle a la campanita. Nos vemos en el próximo. Cuidaros, ser buenos